Rimchaksotai ripengrang, changsatai angni video-na na·simang chinga batchienga, na·simang angni thumbnail aro title-ko niken ma·sigen mo, nikeming chinga bochisa ia manigipa. Nikemingade chinga Williamnagar i·angenga, jeman Williamnagar nikna sikengachim, na·simang ching baksa niangaibo angni vlog-ko, da·o chinga i·angenga, joljol, hai niangaibo. Jeman chingni video-ko namnike niengachim, skip ka·gija niangaibo, aro jeman nina ong·jachim, skip ka·e iangaibo, mamung ong·jamo. Da·ode chinga i·angjok, hai ching baksa na·simangba joljol niangaibo. Da·ode ian Rong·akchiona chinga sokjok, Rong·akchiona sokeminade Samanda Bajal nika matengjokmo, Samanda Bajalko nikangna gita man·gen. Samanda Bajal sepangjok, aiwa nikatengjok, ia chiko da·o chinga ka·batanggen. Da·ode ian bajalona chinga sokbajok, bajalona sokeminade gari sengeming chinga i·anggen, i·angaignok. Ian SBI Samanda Bajalona bank gital kuligipamo. Ian Simsangkep. Nikemingnade chinga gario ga·engjok mande dongja. Aro chinga i·angaignok, joljol ching baksa na·simangba niangaibomo. Da·ode chinga i·angjok. Da·ode chinga i·angjok. Hai joljol video-ko niangainamo. Williamnagar soka sokjana kingkingde na·simangba ang baksa niangaibomo. Da·ode ian Chisobibra sokjok. Chisobibra ian. Da·ode ripengrang chinga Williamnagar sokbajok, ian Williamnagar auto stand. Da·ode chinga i·baengjok. Da·ode finally DC office-ona sokjok, chinga DC office-ona i·bamo. Nikemingnade chinga da·o ia chi·anggen. Na·simangba niangaibo ian DC office. Da·ode ia ning·a gita chinga napanggen. Ia ning·a gita napanggen, gatgnigipa gadangona chinga ia gita i·anggen. Hai joljol niangaibo. Ang baksa ja·rike niangaibo na·simangba nikangaigenmo. Nikamatna sa·rachingkoba. Da·ode ian gnigipa step-ko chinga gadobaengjok. Ia chingkoba nikamatna. Da·ode chinga ripengrang i·bapilengjok, ia lekkako ra·na gita chinga i·bamo. Ian Focus-na on·gipa lekka, Focus-ni iako ra·eminade chinga re·bapilengjokmo. Da·ode chinga re·bapilengjok, ia lekkako ra·emina. Da·ode re·bapilengjok, ong·katbaengjok. Da·ode chinga joljol Rural Bank-ona napenga. Rural Bank-china chinga re·baenga. Rural Bank-o lekka xerox ka·narangko, nangarangko ra·baramo. Keming chinga da·oko xerox ka·emingnade chinga i·angpilaignok. Da·o chinga ia china re·angkuna kam mingsa nanga donga i·chibamo. Ia china chinga da·o i·angenga. Ia china re·angani ja·mande chinga re·bapilaengjok. Da·ode chinga Rural Bank-oni ong·katemingnade joljol bajalchin i·angna am·enga, bajal korosna i·angjok, niangaibo. Ian bajal, bajal ning·achina chinga napengjok, me·su koros ka·na. Name dakede video ka·narang man·jagita dakaijokmo. Ba jekon na·simangna mesokatengachim niangaibojok. Da·ode chinga ia gana nina am·engana gana. Malik saksa dongamo, malik saksa donga gana nina am·engana. Ganako sile nikengna bia ra·na am·engana. Indiba ra·de ra·basrangjajok. Damrang melijani gimin ra·bajajok. Ode chinga bi·sarangna sandal nina am·enga. Sandal jongdajokmo. Sandal nina am·enga. Gimin ripengrang chinga da·ode re·bapilengjok. Batleng kem sokjok. Ode do·kol sokjok. Samanda do·kolona sokjok. Ripengrang, chinga nokona sokbajok, da·ode salniaijok. Angan video-de inon bon·aiginokkon. Video-ko inon bon·atna gita namnika. Sokbajok, neng·jok, da·o mangmang sokbara. Sokbaiminade neng·take ian na·simangna video tariatengmo. Gimin video-ko mai dake nika, comment box-o janaptaijok. Na·simangba sakantikon mitela, angni video-ko namnike nigipade, like ka·bo, comment ka·bo, aro gital mande ong·ode channel-koba dakchake donangbo, iakosan aganamo. Na·simangba sakantikon mitela, dake mangnabe. Na·ara, manderangko bye bye ra·atama ra·atoa? Bye bye nabo? Bye bye. Amako ku·dimbode. Bye bye nabo? Bye bye. Nabo? Mitela, ripengrang. Bye bye.